Halo guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku bakalan bikin slime lagi, yaitu just juice rasa mangga gitu ya slime-nya. Saya daripada kelamaan, kalian jangan lupa klik like, comment, share, and subscribe. Langsung aja kita mulai ke videonya. Let's get started. Bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah bahan-bahannya ada air biasa, ini juga ada sendok, lem final, just juice rasa mangga. Kita bikin tuh ada dua ya sendoknya, satu untuk kita tuangkan gitu ke adobe, dan ini buat slime-nya, ini mangkuk juga, dan ini slime activator. Langsung aja kita cara pembuatannya. Let's get started. Langkah yang pertama, kalian masukkan ini dulu. Kita bikin ininya. Ini itu nanti diaduk ya guys. Kita aduk sampai dia warnanya sampai oranye gitu. Ini beda banget, coba lihat, beda kan warnanya, bay orange, dan disitu kayak warna kunyit. Masukin semuanya atau tidak ya. Dan langkah yang kedua, kalian masukin lemon finalnya secukupnya aja ya, debus embung. Ini masukin cukupnya saja. Ini udah secukupnya. Lalu kalian aduk perlahan-lahan. Nah, aku udah cukup aja, dikit aja. Dan langkah yang ketiga, kalian masukin minyak, apa namanya itu, mangganya. Ini aku 1 sendok aja dulu, apakah warnanya berubah. Kita cari warnanya yang bagus, kalau masih kurang nanti tinggal ditambahin aja. Ini udah bagus sih warnanya, kayak clear gitu. Aku mau tambahin sedikit dah aja. Dan coba kita kasih slime activator. Ini kalian masukin slime activatornya sedikit demi sedikit. Ini ada rasa menggumpal gitu, rasa menggumpal. Dan kalian tambahin lagi sedikit, ini sedikit. Ini kayak jelly gitu loh jadinya slime-nya. Dan kalian bisa tambahin lagi. Ini guys, slime-nya itu kayak mau jadi gitu, yaitu proses penggumpalan gitu. Ini warnanya itu bagus banget, clear gitu guys. Bapaknya dulu ya. Ya. Kemana? Sari berisik. Oh ya guys, ada bahan yang terlupakan. Kalian bisa tambahin sabun sedikit saja. Ini udah aku masukin sabunnya. Jadi dia itu kayak ada warna metaliknya sedikit, tapi dia juga tetap clear gitu nanti. Nih, kok warnanya berubah? Sorry, tadi ada sempat berisik. Dan coba kita mainin pakai tangan. Kita bersihkan dulu dari sendok. Nah, kita coba mainin. Oh my god, oh lengket sedikit. Ini kita bisa mengaduknya pakai tangan.
Ini menurut aku bisa ditambahin lagi si sabunnya. Oke guys, tambahin sabun. Let's go, kita aduk. Ini aduk. Teksturnya itu udah pas, tapi dia itu kelembekan. Pertama itu memang udah enak, tapi dia itu kelembekan guys, jadi itu yang buatnya kurang enak gitu. Ini dia guys hasil dari slime-nya, enak banget gitu walaupun sedikit lengket. Enak kan? Dan kalian bisa tambahin sabun lagi kalau kalian mau. Ini bagi aku udah pas. Ini pokoknya udah pas banget. Enak banget. So guys, jadi segitu dulu video dari aku. Dan jangan lupa klik like, comment, share, and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih guys, oh my god. Mohon maaf kalau kalian kurang suka ya dengan hasil slime-nya. Bye bye.